Birashika ukagwa mu caha, birashika ugakora ikintu utari uzi ko wewe woshobora gukora, birashika ukisanga mu kintu utari uzi ko wewe woshobora gukora. Kandi iyo dukoze icaha canke iyo tuguye mu vyaha bimwe bimwe, tuba twihemukiye, kuko rimwe na rimwe wahora ucira imanza babikoze ntiwatahura ababikora, bikagutera kumva wiyanse kandi wihemukiye, kuko usanze ukoze ikintu utari uzi ko ukora. Ariko ndaje kubwira ngo ico ari cyo cose wakoze, icaha cose wakoze kirashobora kubabarirwa. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, amina. Kirashobora kubabarirwa, kandi nimba uri conscient kikaguhora imbere, ndagomba kukwibutsa uno munsi muri kino gitondo ngo hariho ubuntu bw'Imana buhagije kuguha imbabazi y'ico caha wakoze, hama Imana ikagikura hagati yawe n'imigenderanire, kugira ngo ushishikare kuba umwana akurikira se, kandi se akamuryohererwa nawe ukaryohererwa Imana.